fruto di Spiritu Santu, Señor. Laga ku kada un persona ku ta skucha e kantikanan aki, Señor, por sinti Bo amor, Bo miserikordia. Mi ta pidi Bo, Señor, duna forsa na esnan ku ta sinti débil. Mi ta pidi Bo, Señor, duna alegria na esnan ku ta sinti un tiki tristesa, esnan ku ta sinti ku nan bida no ta bai dilanti, Señor. Laga nan, Señor, sinti ku Bo ta kompañá nan awor aki mas ku nunka, Señor. Mi ta invitá rumannan pa lanta para i huntu ku nos kor Rejoice nos ta kanta nos kantika di entrada for di Misal di Pueblo number unu unu unu, 111, Tres Rei. Rumannan, awe nos ta selebrá Fiesta di Epafania di Señor, ku kier men manifestashon di Hesus na pueblonan pagano, tambe yamá Fiesta di Tres Rei, pasobra algun rei a yega Herusalèm pa duna omenahe na e Rei di hudiunan, kende a kaba di nase i nan a mira su strea. Profetanan a soña ku un Herusalèm nobo lo reflehá grandesa di Dios. Pero Pablo su bista riba mundu ta mas amplio. E ta mira mas leu ku solamente su mes pueblo. El a bisa ku Kristu Hesus a basha tur muraya di diskriminashon abou pa rònt mundu nos forma un famia, un pueblo di Dios. Di tur parti di mundu nashonnan lo reuní, meskos ku sabínan a bini di hopi leu pa rekonosé Kristu Hesus komo lus di mundu. Rumannan den Kristu, felis dia! Awe nos ta selebrá Epifania di Señor, ku ta e manifestashon di Dios den e mundu aki na tur hende, i tambe e ta representá e e bishita di e tres reinan na e Niño Hesus. Tambe nos ta selebrá awe un komienso di e preparashon p'e kuarenta aña aniversario di Renovashon Karismátiko Katóliko Aruba. I tambe na tur esnan na kas ku ta mira nos via Kanal 22, nos kier a duna nan un kaluroso saludo ku un señal di Señor por yega serka boso i obra den boso kurason tur dia. Na nomber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Amen. Gracia di nos Señor Jesucristo, amor di Dios i comunion di Spiritu Santu sea cu boso. Rumannan. Rumannan, pa nos por selebrá na un manera digno e misterionan sagrado di nos fe, laga nos ban konfesá nos pikánan. Mi ta konfesá na Dios Todopoderoso dilanti di tur aki presente ku mi a peka masha tantu pa pensamentu i palabra, pa loke mi a hasi i keda sin hasi, pa mi kulpa, pa mi kulpa, pa mi gran kulpa. P'esei mi ta roga Virgen Maria, tur ángel santu, i boso, mi rumannan, i resa pa mi na Señor nos Dios. Mara Dios Todopoderoso por mustra nos su misericordia, pordona nos picanan y hiba nos na bida eterno. Amen. Laga nos resa. O Dios, guia, guiando pueblonan pagano pa medio di un strea, Bo a revelá nan awe Bo úniko Yu. Hasi, den Bo misericordia, pa despues di a siña konosé Bo aki na mundo pa via di nos fe, nos por kompletá Bo gloria den tur su klaridat. Esaki nos ta pidi Bo pa medio di Jesucristo Bo Yu i nos Señor, kende komo Dios ta biba i reina ku Bo den unidat di Spiritu Santo den tur siglo di siglonan. Amen. Dios a manifestá su gloria. Dios su lus ta hasi nos bida alegre i kontentu. Henter mundu lo adorá Dios i dediká su mes na dje, tresiendo regalo, entregando su mes na Dios. Lektura for di buki di profeta Isaías. Lanta riba Jerusalèm, bria, pasobra klaridat ta pinta pa bo. Señor su gloria ta iluminá bo manera solo ku ta sali. Mira, skuridat ta tapa tera. Anochi preto ta baha riba e pueblonan. Pero abo, Señor ta iluminá bo manera solo ku ta sali. E ta bañá bo den su presensia luminoso. E pueblonan i nan reinan ta kohe kaminda pa bai na e lus, plama riba bo, atraí pa e splendor ku ta sali fo'i bo. Hisa bo kara bo mira, na boshi nan tur ta basha bin. Ata bo yu hòmbernan ta bini fo'i lugá leu, bo yu muhénan tambe kargá na zei. Ora bo wowo mira, lo bo bria di felisidat. Bo kurason lo bati i hincha den bo pecho di alegria. Ta rikesa di lamá ta trese pa bo, tesoro di nashonnan ta bini pa bo. Karavana di kamel ta tapa bo pais, dromedario di Midian i Efa. Henter Sheba a bini. Nan ta trese oro i sensia i proklamá Señor su obranan grandi. Palabra di Dios. Ta sigui e salmo responsorial ku e refrein, Ban tur adorá nos Señor. O Señor, duna rei bo poder, na yu di rei bo hustisia, pa e guia bo pueblo ku hustisia i hasi derecho na hende pober. Den su dianan hustisia lo reina, lo tin pas te na fin di tur siglo. Lo e reina fo'i lamá te lamá, fo'i riu grandi te na ekstremo di mundu. Reinan di Tarsis i di islanan, nan tur lo presentá nan regalo. Reinan di Sheba i Saba lo bini pa trese ofrenda. E ta libra e pober ku ta yora, esun fligí ku no tin amparo. Lo e tin pena di esnan débil i pober, lo e salba esnan sin yudansa. Ban tur adorá nos Señor. Binimento di Dios den historia humano ta un bendishon pa tur hende. Esaki ta Dios su plan. Henter famia humano mester reuní rònt di dje. Lektura for di karta di San Pablo na kristiannan di Efese. Rumannan, sigur boso a tende kaba di e enkargo ku Dios den su grasia a duna mi pa sirbi boso. Esta kon Dios a revelá mi su boluntat skondí. Esei tawata skondí pa hendenan di ántes, ma awor Dios a revel'é na su apòstel i profetanan santu pa medio di su spiritu. Anto esaki ta loke tawata skondí, ku esnan ku no ta hudiu, pa medio di predikamentu di bon notisia i di nan union ku Kristu, huntu ku nos ku ta hudiu, ta tuma parti na e mesun herensia, bira miembro di e mesun kurpa i risibí e mesun promesa di Dios. Palabra di Dios. Rumannan, laga nos lanta para pa aklamashon promé ku Santu Evangelio. Na oriente nos a mira un strea i nos a bin aki ku regalo pa duna e rei nos homenahe. Señor sea ku boso. Proklamashon di e Santu Evangelio di nos Señor Jesucristo segun San Mateo. Hesus a nase na Bètlehèm den region di Hudea tempu Herodes tabata rei. Djis despues algun hòmber sabí di oriente a bini Herusalèm. E sabionan a puntra, Unda e yu resien nasí, e rei di hudiunan, ta? Nos a mira e strea ku ta anunsiá su nasementu a sali, i nos a bini pa dun'é homenahe. Ora Herodes a tende loke nan a bisa, el a bira tur eksaltá, i tur habitante di Herusalèm tambe. El a yama tur gran saserdote i dòkternan di lei hudiu huntu i a puntra nan, Unda e Mesías lo mester a nase? Nan a kontest'é, Na Bètlehèm, den region di Hudea. Pasobra esaki ta loke Dios a bisa pa medio di profeta, I abo, Bètlehèm, den region di Huda, di ningun manera bo no ta esun ménos importante entre siudatnan di Huda, pasobra for di bo lo sali un gobernador ku lo guia mi pueblo Israel komo wardador. Herodes a yama e sabionan di oriente den sekreto serka dje i a informá ki ki tempu eksaktamente nan a mira e strea aparesé. Despues el a manda nan Bètlehèm i a bisa nan, Investigá eksaktamente unda e mucha ta, i e ora boso hañ'é, laga mi sa. Ya mi mes tambe por bai dun'é homenahe. Despues ku e sabionan a risibí e instrukshonnan aki di rei, nan a bai. Ata nan a bolbe mira e strea ku a paresé na oriente. El a bai nan dilanti te kaminda e mucha tabata ta i a keda pará riba e lugar ei. Ora nan a mira e strea, nan a bira masha kontentu. Nan a drenta i haya e yu ku su mama Maria. Nan a kai na rudia duna e yu homenahe i presentá nan regalonan, esta oro, sensia i mira. Despues e sabionan a bolbe bai nan tera via un otro ruta, pasobra Dios a atvertí nan den un soño pa no pasa mas serka Herodes. Rumannan palabra di Señor. Rumannan awe nos ta celebra e solemnidad di Epifania di Señor cu ta manifestacion di e Dios na tur hende, tur clase. Tur religion, di tur rasa, di tur creo etc. I esaki ta un manifestacion di berdad na unda cu e pueblo di Dios ta reuni pa asina por celebra e parti di union berdadero cu nos tin cu Cristo Jesus. Rumannan, nos a caba di festeha e nasementu di nos Señor Jesucristo. El a nase i mas spera ke ta nase den nos kurason tambe. Pero asina ku el a nase, ya nos a nos ta lubidando di dje. Ya ayera nos tabata den manifestashon grandi di Fakkeloptocht i masha poko ta kòrda ariba e nasementu di nos Señor Jesucristo. I esaki ta enserá ku, en bèrdat, Hesu-Kristu a nase den nos kurason, ku nos ta festehá asina grandi, i ya awe nos ta lubidando un tiki e presepto di Su nasementu. Hesu-Kristu ta nase den nos kurason awe i pa semper, no un dia so, sino tur dia di nos bida. I esei ta e manifestashon di Dios den nos bida pa medio di e Spiritu Santu di Dios. Ta na unda ku e Spiritu Santu ta bria i ta kubri nos ku e forsa di e amor berdadero di Dios, ku ta enserá e tres personanan di Dios, Dios Tata, Dios Yu i Dios Spiritu Santu. Nos no por separá nan for di otro, pero mas bien, ku kua nos a keda? Nos a keda ku e Spiritu Santu. E manera di e promé lektura kaba, e ta bisa aserka di e parti na unda ku Señor ta yama tur hende pa pertenesé na Su komunidat di amor. Tur hende ta wòrdu yamá pa partisipá dje forsa dje Spiritu Santu ku ta den kada un di nos pa nos por bibé den plenitut. P'esei den di dos lektura, ora ku San Pablo ta referí na e komunidat di Efesionan, ora ku e ta bisa, En bèrdat, hunto ku nos ku ta hudiu ta tuma parti na e mesun herensia, tur esnan ka uni nan mes ku Kristo. Esta, e no hudiunan. Awor kende nan i kon nan a uni nan mes ku Kristo? Nos ta pensa? Ha? Kere den Hesus. Pero kon nos ta pasa na pertenesé na su komunidat? Esei ta dor di nos boutismo. Na e momento ku nos a batisá, nos ta uni nos mes ku Kristu pa medio di e spiritu santu di Dios, ku ta penetrá den profundidat di nos kurason i ta hasi nos bira hendenan, hendenan kristian berdadero ku ánimo i kurashi pa defendé nos fe asta ku nos bida, manera nos mártirnan. I esei ta e fe berdadero ku ta sentrá ku nos ta haya dor di e Spiritu Santu. Ya dor di nos boutismo, nos tin e kompromiso pa forma un komunidat di amor. I hopi bes nos ta bisa, Ta na unda e unidat aki ta? Dia Hesus, nos a selebrá siman pasá e e nasementu di nos Señor Jesucristo. Nos a sinti den e misanan di Aurora ku tabatin un unidat. Tur parti di nos isla nos misanan tabata yen. Nos a bisa, Epa, nos pueblo ta uní den amor. Pero ku sinseridat e mester ta reflehá e union berdadero aki. Ya den e simannan aki, nos mester sigui biba e union tur dia di nos bida, pasobra e Spiritu Santu ta uni nos den un amor berdadero, un amor ku no ta kita nunka for di nos. Ki ora nos mira Hesus, nos ta mira e fuente i sentro di nos bida, esun ku di bèrdat ta yuda nos krese den amor berdadero, no ku neso, sino ku nos próhimo i ku tur esnan ku ta rònt di nos. I esei ta loke San Pablo ta referí, e union berdadero pa medio di nos boutismo mester ta sentrá den e forsa di e Spiritu Santu ku ta hasi nos bira yunan berdadero di Dios, pero tambe mensaheronan di su pas berdadero. I esei ta loke awe nos mester logra ku e enkuentro aki ku e tres reinan, e tres sabionan for di Oriente. Pasobra nan tambe ta pertenesé na e komunidat pagano, pero nan a bini pa duna honor na e rei. Nan a rekonosé Hesus komo e sentro i fuente di henter universo. I esei tambe mester ta pa nos un motibu di alegria i felisidat, pasobra Señor ta invitá nos awe trobe pa nos por pertenesé na e komunidat dushi aki di Señor, den nos kaso, nos komunidat kristian katóliko. Rumannan, no laga e Spiritu Santu drumi su so. Nos tin ku lant'é fe soño. A yega e momento ku Hesus ta bisa nos, meskos ku Dios a bisa e tres sabionan aki, Ha, boso no bai bèk serka Herodes, sino boso koi boso kaminda, e kaminda ku boso a siña konosé, e kaminda ku boso a haya Kristo, sigui esei. Pa boso yega na salbashon berdadero. Pasobra si boso bai serka Herodes, tur loke boso tin ta wòrdu destruí. I esei ta e mensahe di awe. I hopi di nos ta skucha e mensahe, pero nos ke bai serka Herodes. Kiko Herodes por ofresé nos? Divertishon, alegria, felisidat, djòdjòmentu. I despues di esei kiko? Unda e futuro di nos ta si e Spiritu Santu no sigui guia nos i mustra nos esei no ta e kaminda berdadero? E kaminda berdadero ta esun ku e strea a mustra e tres reinan pa nos yega serka Hesukristu i yega na salbashon berdadero. Rumannan, awe ban laga e Spiritu Santu manifestá den nos kurason. Ban kere firmemente ku e Spiritu Santu ta bibu meimei di nos. Ku di bèrdat e ta bai hasi su obra maravioso. Tur esnan ku tin fe, pidi Dios na e momentonan aki pa e Spiritu Santu penetrá den nan profundidat i sana nan i kura nan, pasobra e tin e poder. Basta nos fe ta asina grandi pa aseptá e milagernan grandi ku ta bai sosodé den nos bida. Laga nos di bèrdat ban den e tempu aki. Nan alabá i glorifiká nos bon Dios. Nan mustr'é ku t'e so ta e punto prinsipal i fin di nos bida. E so ta esun ku ta goberná nos tur dia di nos bida. Spiritu Santu di Dios, huntu ku nos, obra maraviyosamente den bo pueblo ku ta stima bo. Nos tur aki ta bini pa e manifestashon di e Spiritu Santu. I lag'é manifestá den nos su amor berdadero. Nos ta stima Hesus, nos ta stima Dios i nos ta stima e Spiritu Santu. Rumannan, esnan na kas tambe, halsa boso mannan, ban alabá nos Señor, ban pidi e sanashon berdadero ku nos mester na alma i na kurpa, pa asina nos por bisa, Nos ta un pueblo salbá uní ku otro den amor pa medio di su spiritu santu, esun ku ta hasi nos rumannan berdadero di Cristo. Nos ta stima otro? Nos ta stima otro di bèrdat? Aha, sey ke men nos ta stima nos enemigunan tambe. Sí òf nò? Ban manifestá esaki awe. Ban demostrá ku nos ta stima tur hende, alabando i glorifikando nos bon Dios den tur siglo di siglonan. Amèn. Laga nos profesá nos fe. Nos ta profesá e fe, página 35, Credo Niceno Constantinopolitano. Mi ta kere den un Dios Tata Todopoderoso, Kreador di shelu i di tera, di tur kos visibel i invisibel. Mi ta kere den un Señor Jesucristo, úniko Yu di Dios, nasí for di Tata promé ku tur siglo, Dios di Dios, lus di lus, Dios berdadero di Dios berdadero, ingendrá, nombrá. Un di naturalesa ku Tata, pa kende tur kos ta traha, pa nos hende i pa nos salbashon, El a baha for di shelu. El a entra Spiritu Santu, El a enkarná di la Virgen Maria i a bira hende. Krusifiká na krus di Ponsio Pilato, El a sufri i a ser derá. El a resusitá di tres dia, segun Skritura. El a subi na shelo i ta sinta na man drechi di Tata. L'e bolbe bini ku pa husga bibu i morto, i su reino lo no tin fin. Mi ta kere den Spiritu Santu, Señor i Autor di bida, ku ta bini for di Tata i di Yu, kende huntu ku Tata i Yu ta adorá i glorifiká. I kende a papia pa boka di e profetanan. Mi ta kere den Iglesia uno, santu, katoliko i apostoliko. Esa un boutismo pa pordon di piká. Mi ta warda resurekshon di morto i bida den siglo futuro. Amen. Rumannan, laga nos akudí na Dios nos Tata, kende a hasi Jesucristo Salbador di tur hende. Tur hende di tur rasa i tur nashon i di tur denominashon. P'esei, laga nos habri nos kurason ku gran fe i laga nos resa. Señor Hesus, laga bo Iglesia rònt mundu proklamá fielmente e mensahe di salbashon. Kristu Hesus a nase i a trese salbashon pa tur pueblo, rasa i nashon. O Señor. Jesucristo, yuda bo Iglesia mustra nos kla ki rumbo nos tin di sigui pa yega serka Hesus. O Señor. Jesucristo, yuda pa esnan ku ta biba leu di Iglesia yega na komprendé ku Cristo ta lus di tur pueblo. O Señor. Señor Hesus, yuda pueblo hudiu sigui haya su inspiracion den Bo Palabra y descubri e caminda cu ta hiba cerca Bo, kende ta e Mesias priminti y cu nan ta warda. O Señor. Señor Hesus, kompañá tur nos famia, amigo i konosínan i henter nos komunidat drente e aña nobo aki yen di felisidat. O Señor. Tambe nos ta resa pa tur nos intenshonnan anunsiá na inisio di nos Santa Misa, muy en espesial pa tur nos difuntonan. O Señor. Tambe Tata Santo nos ta pidi bo spesialmente pa tur e miembronan, direktivonan, tur esnan ku ta forma e service team di e Grupo Renovacion Carismatico Catolico di Aruba ku e aña aki ta selebrá su kuarenta aña di eksistensia. Ku e Spiritu Santo por sigui goberná nan, sigui yena nan ku forsa pa asina huntu nos por edifiká e pueblo di Dios i sigui konstruí e reino di pas, amor i hustisia. O Señor. I pa tur nos enfermonan, pa di bèrdat Dios por obra maraviyosamente den nan, ku pa nan fe nan ser saná i kurá, pa asina nan por sigui alabá i glorifiká e Dios di bondat. O Señor. Señor Hesus, nos Tata, ku ta den shelu hunto kuné, mira nos aki den bo presensia ku tur nos problema i difikultatnan. No manda nos bai man bashí, sino yena nos bida ku bo lus i salú, kende ta Cristo mes. Pa medio di dje, kende nos ta, kende ta nos Señor i nos Salbador. Amen. Rumannan, aworakí ta sigui nos ofrenda spiritual i material. Nos kantika di ofrenda ta number tres ocho dos, tres ocho dos. Dios sea bendishoná den tur eternidat. Dios sea bendishoná den tur eternidat. Laga nos resa, rumannan, pa nos sakrifisio por ta agradabel na Dios Tata Todopoderoso. O Señor, tira un bista di misericordia riba nos ofrendanan. Nos ta ofrecé Bo oro, sensia i mira. Nos no ta ofrecé Bo oro, sensia i mira, sino esun cu ta sacrificio i alimento, Jesucristo, Bo Yu, nos Señor, simbolisá den e ofrendanan aki, E cu ta bibi reina cu Bo te den siglo di siglonan. Señor sea cu boso. Halsa boso curason. Laga nos gradici Señor nos Dios. En berdad ta nos deber y ta bon pa nos di gradici Bo semper y tur caminda, Tata Santo, Señor Dios Todopoderoso y Eterno, pa medio di Jesucristo nos Señor, pasobra awe Bo a revelá e misterio berdadero di nos salbacion, cu Cristo Jesus ta luz di tur nacion. Ora El a manifestá Su mes den nos naturalesa mortal, Bo a hacié haci nos participá den gloria di Su inmortalidad. P'esei, uní ku tur angel i arkangel, ku e kerubinnan i serafinnan i tur koro selestial, i ku tur e santunan di shelu, nos ta kanta yen di legria e himno di bo gloria. Nos a sigui riba página 52, orashon number dos. En bèrdat, Señor, Bo ta santo, fuente di tur santidat. P'esei nos ta pidi Bo, santifiká e ofrendanan aki ku rosea di Bo Spiritu, pa nan bira pa nos kurpa i sanger di nos Señor Jesucristo. Kende di el a entregá su mes boluntariamente pa sufri, a koe pan, i gradisiendo a kibr'é i a dun'é na su disipelnan, bisando, Tuma, boso tur kome di dje, pasobra esaki ta mi kurpa ku lo ta entregá pa boso. Di mes manera, despues di sena el a kohe kalis tambe, el a bolbe gradisí bo i a dun'é na su disipelnan, bisando, Tuma, boso tur bebe di dje. Pasobra esaki ta e kális di mi sanger, sanger di aliansa nobo i eterno, ku lo ta dramá pa boso i pa hopi hende pa pordon di piká. Hasi esaki na mi memoria. Laga nos proclama e misterio di fe. P'esei, rekordando Kristu su morto i resurekshon, nos ta ofresé bo, Tata, e pan di bida i e kális di salbashon, i nos ta gradisí bo ku bo haña nos digno di por para aki den bo presensia i ofresé bo nos sirbishi. Humildemente nos ta roga bo pa Spiritu Santu trese nos mas serka otro, pa nos bira un, nos ku ta tuma parti n'e mesun kurpa i sanger di Kristu. Corda, Señor, bo Iglesia clama riba mundo henter y cu bo a reuni ariba diadomingo, dia cu Cristo Jesus a vence morto, a haci nos resucita cune y participa den su bida inmortal. Hacié perfecto den amor hunto cu nos Papa Francisco, nos Obispo Luis Antonio y cu tur otro wardador di bo pueblo. Corda tambe riba nos rumannan ca bay sosega caba den speransa di resureccion, specialmente pa esnan cu nos ofrece e Santa Misa aki. Y riba tur defunto, laga nan drenta den luz di Bo Majestad. Tene misericordia cu nos tur, nos ta pidi Bo pa nos merece di toca parti den bida eterna hunto cu Maria, Mama glorioso di Dios, cu San José su esposo, y bienaventurado apostelnan y tur e santonan cu den curso di siglonan a biba den Bo amistad. Permiti nos alaba y glorifica Bo den Jesucristo, Bo yu. Pa medio di dje, hunto ku ne i den dje, na bo Dios Tata Todopoderoso, den unidat di Spiritu Santo, tur honor i gloria den tur siglo di siglonan. Líbranos di tur mal, o Señor, i duna nos pas den e dianan aki. Yuda nos ku bo miserikordia pa nos por keda semper liber di piká i protehá kontra tur tribulashon, miéntras nos ta warda benida glorioso di Hesu-Kristu, nos Salbador. Señor Jesucristo, bo a bisa bo apòstelnan, Mi ta laga boso pas, mi pas mi ta duna boso. No mira nos pikánan, sino fe di bo iglesia, i segun bo boluntat dun'é bo pas i unidat kompleto. Abo ku ta bibi reina den tur siglo di siglonan. Rumannan, pas di Señor sea semper ku boso. I komo rumannan den Cristo ban manifestá ku nos ta stima otro, ku nos ta di bèrdat ta preokupá ku nos ruman banda di nos. Ban dun'é un saludo Caluroso, un abrazo, un tur cos di paz. Ata e Lamchi di Dios, e t'esun ku ta kita piká di mundu. Dichoso t'esnan ku ta kombidá na sena di Señor. Nos kantika di komunion ta number 385. O sí, Señor, un momento pa nos ban alabá i glorifiká nos bon Dios. Un momento pa nos halsa nos mannan i bis'é, Señor, nos ta alabá bo i glorifiká bo. Un Dios grandi, un Dios ku semper bai ta habri nos kurason pa nos por sinti su presensia. E Dios ku ta bai obra maraviyosamente den kada un di nos. P'esei, nos ta halsa nos mannan i nos ta bis'é, Gloria na bo, Señor! Grandi bo ta! O obra maraviyoso ku bo ta hasi den nos kurason, Señor! Sigui obra, sigui hasi bo fortalesa bira mas grandi dia pa dia. Hasi ku nos fe por krese, Señor, i pa nos sigui alabá i glorifiká bo, Señor. Gloria na bo, Señor! Grandi bo ta! Tur bo obranan ta maraviyoso, Señor. Nos ta gradisí bo pa bo presensia meimei di nos, ku bo kier drenta den nos kurason, Señor, i bo ke biba pa semper den dje. Danki, Señor. Danki pa e alabansa i glorifikashon ku nos ta duna bo, Señor, pasobra bo ta duna nos e oportunidat pa nos por drenta serka bo, Señor, i pa bo por drenta den nos kurason, Señor, i transformá nos i kambia nos den hendenan nobo, Señor. Ta p'esei nos ta alabá i glorifiká bo, Señor. Gloria na bo. Grandi bo ta, Señor. Aleluya, Señor, pasobra bo ta grandi, Señor. Bo obranan ta maraviyoso, Señor. Bo ta mustra nos tur dia kon bo ta stima nos, kon bo ta duna nos tur fabornan ku nos ta pidi bo, Señor, paso bo ta grandi. Paso ta bo so por hasi milagernan grandi den nos bida, Señor. Ta p'esei nos ta alabá i glorifiká bo, Señor. Gloria na bo, Señor. Grandi bo ta, Señor, tur bo obranan no tin igual ku nan, Señor, pasobra bo amor pa nos ta asina grandi ku no tin nada pa kibr'é, Señor. P'esei nos ta halsa nos mannan i nos ta bisa bo, Gloria na bo, Señor. Grandi bo ta, Señor. Tur bo obranan ta obranan di bondat i amor, pasobra bo ta stima bo pueblo, Señor. Bo ta presente meimei di nos. Danki, Señor. Danki p'e momentonan aki. Danki ku bo ta duna nos e oportunidat pa alabá i glorifiká bo, Señor. Pa bo kambia nos bida, Señor. Transformá nos den hendenan nobo, Señor, pasobra ta bo tin e poder. Danki, Señor, ku bo ta ofresé nos bo Yu Jesucristo komo e milagre di mas grandi, nos sanashon, nos liberashon i nos transformashon. Jesucristo, presente i bibo meimei di nos, ku nos ta halsa nos mannan i nos ta bisa bo, Gloria na bo, Señor. Grandi bo ta ku bo ta hunto ku nos. Danki Señor ku bo ta keda den presencia di e Santisimo Sacramento di altar, pasobra ta ei nos ta haya nos forsa, ta ei nos ta haya nos principio di nos milagernan, Señor. Drama bo bendicion riba cada un di nos, pasobra nos ta alaba y glorifica bo, Señor. Grandi bo ta, Señor. Tur bo obranan ta maraviyoso, Señor, pasobra bo ta bay haci milager. Nos a caba di ricibi e curpa milagroso di Cristo cu ta prepara nos pa nos transformacion di nos curpa y nos mente. Sana nos, Señor. Cura nos, Señor, pasobra Bo ta aki presente. Oh, si, Señor. Nos ta pidi Bo, Señor, pasa na cada un di nos. Laga nos sinti Bo presencia, Señor, pasobra nos alaba Bo y glorifica Bo. Nos a na Bo asina tantu. Awor nos ta pidi Bo pa Bo Spiritu Santo ku ta den nos, lag'é kumsa obra, Señor. Lag'é kumsa hasi e milagernan grandi den nos bida. Pa tur esnan ku di bèrdat ta sinti un dolor di kabes na e momentonan aki, laga Señor pone Su man poderoso. Laga Señor vibra den e kabes ei ku Su forsa di Spiritu Santu i sana, Señor. Kura e dolor di kabes den momentonan aki, Señor. Obra, Señor. Hasi Bo obra maraviyoso i sana tur e dolornan di kabes, tur problemanan ku tin den kabes di e personanan aki, Señor, pasobra Bo ta stima nan. Laga nan sinti e forsa di Bo Spiritu pasa den henter nan kabes. O sí, ki dushi ta, Señor, ku Bo ta sana den momentonan aki, ku Bo ta kura tur esnan ku tin dolor di kabes, Señor, ku Bo ta kura tur esnan ku tin problema den nan kabes. Sana, Señor. Kura den momentonan aki, Señor. Nos ta pasa aserka esnan ku tin nan oreanan doló, Señor. Abo mes. Pasa bo dede na nan orea. Señor. Laga nan sinti e forsa di bo Spiritu Santu ku na e momentonan aki ta sana e orea, ta hasi e persona tende kla kla e mensahe di bo amor. Kura, Señor. Sana e oreanan, Señor. Tur esnan ku tin problema di wowo, Señor, ku bo a kita, ku ta kita di e lus, ku nan no por mira e klaridat di bo amor. Hunta bo man, bo dede ku skupi pas'é na nan wowo na e momentunan aki. Laga nan sinti ku di bèrdat nan por mira kla kla e obranan maravioso ku bo ta hasi ku kada un di nan, Señor. Duna nan nan bista bek, hasi milager berdadero, pasobra bo t'ei presente meimei di nos i bo ta pasa na kada un ku nan wowo tin difikultat i laga nan sinti kon bo ta sana nan. Esta dushi di sinti e presensia di Señor ku ta sana e wowonan i awor ku nan por mira kla kla, nan por mira Señor presente meimei di nan i den nan kurason. Danki, Señor, ku bo ta sana nos wowonan, Señor. O si, Señor, sigui pasa rònt, Señor. Sigui pasa rònt den esnan ku tin dolor di lomba, Señor, ku tin dolor di nan heup, ku tin dolor di nan nèk, nan brasanan. Na e momento aki, pasa bo man suave riba nan, Señor. Laga nan sinti di bèrdat bo presensia di bo amor. Pasa man net unda tin dolor den nan lomba, lumbago, den nan pecho, den nan brasa, den nan skouder, Señor. Pasa bo man suave i sana, Señor. Kura tur e dolornan ei, Señor. Na momentonan aki bo ta hasi bo obra maraviyoso i bo ta sana tur e dolornan ku tin den nos lomba, Señor. Nos ta sinti kon bo man ta pasa i ta sana i ta kura, Señor. O si, Señor, ki grandi ta bo obranan, Señor. Sana, Señor. Kura e lomanan aki, Señor. Kura tur e dolornan ku ta stroba nos di stima bo, Señor. Awor laga nos sinti di bèrdat kon bo mannan ta pasa den henter nos kurason. Tur esnan ku ta sufri kebrante di kurason, tur esnan ku nan kurason ta débil, Señor, fortifiká nan den momentonan aki. Laga bo Spiritu Santu mes pasa man na e kurasonnan ku ta destrosá, Señor. Kura i sana nan, Señor. Hasi nan bira fértil, hasi nan bira fuerte, pa nan sigui stima Bo, pa nan sigui alabá Bo i glorifiká Bo, Señor. Sana tur e kurasonnan, Señor. Kura tur e kurasonnan ku ta dolor. Laga nan sinti alivio den nan kurason, un pas i trankilidat. Pasobra bo ta obrando, Señor. Cura, Señor. Cura tur esnan cu problema di curason awor, Señor. Esnan cu tin problema cu nan rionnan, Señor. Spula nan cu bo amor. Bo Spiritu Santo obra den e rionnan ey y na e momento ki kita tur loke tin ta stroba e proceso di nan orina, Señor. Abo tin poder. Pasobra bo Spiritu Santo na e momento ki ta den e rionnan ku no ta funshoná bon, e Spiritu Santo ta bai obra i e ta kura. Nos ta sinti un dolor den nos rionnan pasobra ta Señor ta pasa, Señor ta obra, Señor ta kita tur loke ku ta stroba, tur e piedranan, tur e kosnan ku no ta faktibel pa bo rion funshoná bon. Señor, nos ta sinti un suavidat ta pasa den nos rion. Bo ta sana nos na e momentonan aki. Bo ta kura tur e rionnan, Señor. Nos ta sinti Bo forsa. Ata Bo obra, Señor. Sana, Señor. Sana e rionnan aki. Laga nos bai na nos higra, Señor. Esnan ku ta sufri dolor di higra, Señor, pasa Bo mannan awor. Kita tur e zürnan, kita tur e tóksikonan ku tin den nos higra, Señor, i sana nan, Señor. Ora bo Spiritu Santu ta obrando den momentonan aki, ta spulando nos higra tambe, Señor, ta saka tur kos ku ta tóksiko for di dje, Señor. Obra, obra, Spiritu Santu. Sana e higranan aki den momentonan aki. Sana, Señor. Kura, Señor. Pasobra ta obra ta maraviyoso. Nos ta sinti Bo pasonan, Señor. Nos a sinti kon Bo ta kana banda di nos, Señor. Nos a sinti kon Bo ta pone man na nos pulmonnan i Bo ta sana e pulmonnan aki, Señor, ku ta intoksiká ku kosnan ku no ta di Bo, Señor. Laga nos sinti na e momentonan aki un alivio ta pasa den nos den nos pulmonnan, Señor. Bo ta purifik'é, Bo ta hasié sano, pa asina nos por hala rosea i nos por kontemplá Bo obranan maraviyoso. E rosea ku Bo ta duna nos, e Spiritu Santu ku Bo a supla den nos, ku ta pone nos riñon, ku ta pone nos pulmonnan funshoná perfekto, Señor. Pasobra na e momento aki Bo ta hasi Bo obra maraviyoso, na e momentonan aki Bo ta sana nos nos pulmonnan, Señor, na e momentonan aki Bo ta purifiká nan, na e momento aki nos por hala rosea ku gran alegria i ku gran fasilidat, pasobra Bo ta obrando, Señor. Bo ta kurando, Señor. Bo ta sanando, Señor. Danki, Señor. Danki awor pa nos pianan, nos pianan ku ta fastidiá nos tin ora. Un kansansio den nos pia. Tur nos adernan, nos spirnan ta doló, Señor. Pasa Bo man awor aki na nos pianan, Señor. Ai, sí, laga nos sinti un alivio. Laga nos sinti kon friu nos pia ta bira pasobra Bo Spiritu Santu ta obrando den momentonan aki. Bo Spiritu Santu ta sanando den momentonan aki. E ta kurando tur nos problema ku nos pianan, Señor. Laga nos pone nos man na nos pia i bisa, Señor, obra, Señor. Obra e momento aki. Sana nos pianan, Señor. Duna nos e fortalesa pa nos por kana, pa nos por kana bai serka Bo, Señor, ku gran fasilidat. Sana, Señor. Laga e Spiritu Santu pasa e man na e pia, na tur banda, na nos rodia, na nos batati pianan bai abou i na nos pia mes. Sana, Señor. Cura, Señor. Oh, sí, Señor, ta p'esei nos ta alabá i glorificá Bo, Señor. Pasobra na e momentonan aki Bo ta haciendo obra grandi cu Bo pueblo, Señor. Bo ta sana nan, Señor. Bo ta cura tur nan heridanan, pasobra nos tin fe. Nos ta kere den Bo. Nos sa cu Bo ta obrando. Nos sa cu Bo ta curando na e momentonan aki. P'esei laga nos habri nos curason i bis'é, Grandi Bo ta, Señor. Gloria na Bo, Señor. Alabá sea Bo nomber grandi, Señor, pasobra Bo ta obrando den nos. Bo ta sanando nos. Bo ta curando nos, Señor. Gloria na Bo. Grandi Bo ta, Señor Jesus. Un tin mas grandi cu Bo, Señor. Danki, Señor. Danki cu Bo ta pasa na cada un di nos. Danki cu Bo ta pone Bo man poderoso riba nos cabes. Y pa cualkier problema emocional cu nos tin, pa cualkier problema social cu nos tin, yuda na e momentonan aki. Sana e curasonnan flihí. Sana e kurasonnan ku ta hopi desapuntá. Sana tur e kurasonnan ku ya no tin fe den Bo, Señor. Yena nan ku Bo pas. Yena nan ku Bo amor den momentonan aki. Laga nan sinti ku Jesucristo ta den nan kurason, esun ku nan a kaba di risibí, esun ku ta bai hasi e obra maravioso, e milagro mas grandi. Transforma nos den hendenan nobo. Danki, Señor. Nos no tin palabra pa gradisí Bo, Señor. Nos a halsa nos man, nos ta bisa Bo, Danki, Señor. Danki pa nos bida, Señor. Danki pa loke Bo ta bai hasi pa nos i sigui hasi pa nos, Señor. Danki ku Bo ta prepará un lugar pa nos den e reino di pas, amor i felisidat. Alabá sea Bo nòmber, Señor. Danki, Señor. Un momento pa nos yama nos Señor danki. Bo pone man na nos kurason i bis'é, Señor, Bo ta biba den mi. Bo ta biba den mi. Obra den momentonan aki, pasobra mi tin fe i mi ta kere ku lo Bo sana mi. Danki, Señor. Danki pa Bo amor. Danki pa Bo presensia meimei di nos. Danki pa bo presensia, Señor. Oh, sí, Señor. Ki dushi bo presensia ta, Señor. Un aplauso pa nos. Nos a gradisí nos bon Dios pa su presensia meimei di nos i pa boso presensia tambe i esnan na kas. Ku libertat Señor por obra maraviyosamente den kada un di nos. Danki Señor, danki pa boso tur i pa nos sigui alabá i glorifiká Dios tur dia di nos bida. Djaweps shete di yanüari lo tin e promé adorashon dilanti di Santísimo kompañá ku orashon pa e aña nobo aki 2016. E ta kuminsá pa seis or atardi siguí pa Santa Misa shet'or. Rumannan ta kordialmente invitá pa asistí, pa gradisí i partisipá na e orashonnan ku ta dirigí na nos Señor i ta pa tur intenshon i nesesidatnan di nos Iglesia, di nos mes i di henter mundu. Despues di bendishon final, nos kantika di salida lo ta Potpuri di Alabansa. Laga nos resa. Dios Todopoderoso, bo a duna nos e regalo mas grandi den persona di bo Yu Jesucristo, kende a bira nos pan i nos bibida di salbashon. Purifica nos di tur pica i yuda nos comprende mihor e misterio cu solemnemente nos ta celebra. Pa medio di Cristo nos Señor. Amen. Rumannan, nos kere agradeci un y tur pa nan presencia y esnan cu ta wak nos na cas. Y tambe nos kere agradeci nos Pastor Jairo Maduro, kende a duna nos e facilidad pa nos por a celebra e misa carismatico aki na Brazil, dor cu nos a encontra un tiki problema cu nos prome misa cu tabata mester tabata na San Pablo na Tanki Lender. Pero danki Dios cu nos a obra maraviyosamente y pastor a ofrece nos e Iglesia di Cristo Rey di Brazil. Ban dune un fuerte aplauso. I tambe danki na e koperashon di nos kornan ku por a hasi un kambio. Nos ta gradisí Dios ku nan pa nan kompreshon i awe nos ta gradisí nos e grupo musikal di Rejoice kende a kompañá nos awe. I gradisiendo e kor Maria Reina di Paz ku a eksede nan lugar. I rumannan esaki ta e komienso di e selebrashon di nos kuarenta aña di eksistensia di Renobashon Karismátiko Katóliko Aruba. Nos lo anunsiá otro luna na unda e siguiente misa karismátiko lo ta. Kada luna nos lo tin un misa na diferente parokia pa asina yega na kulmen e fiesta grandi di kuarenta aña. Nos ta gradisí Dios i laga nos tuma risibí e bendishon. Señor sea ku boso. Dios a yama boso for di skuridat pa drenta den su lus maraviyoso, pa yena boso ku su bendishon i fortalesé boso fe, speransa i karidat. Amen. Kristu Hesus a aparesé awe na mundu komo lus den skuridat. E hasi boso ku ta siguié tambe un lus pa boso rumannan. Amen. Na final di nos di nan biaha, e tres reinan a haya ku gran alegria esun ku e strea indiká. Mara boso tambe por alkansá na fin di boso bida lus eterno, Cristo nos Señor. Amen. E bendishon di Dios Todopoderoso, Tata, Yiu i Spiritu Santu, baha riba boso i keda semper ku boso. Amen. I ku alegria di Señor nos a selebrá e enkuentro di Su amor, na unda tur pueblo di mundo ta uní den un solo amor, den un solo kaminda ku e lus ta mustra nos, e kaminda di salbashon ku ta Kristu Hesus. Rumannan, boso por bai na pas di Señor. Pasa un felis dia di Señor na boso tur i esnan na kas ku ta wak nos. Tambe Dios bendishoná boso i risibí ainda un felis aña 2016. Un saludo ku Dios lo keda ku boso durante henter e aña aki. Boso por bai na pas di Señor i pasa un felis dia. Awor nos por sigui ku nos fakkel, no, fakkel optocht, no, sorry, no bruha. Awor nos por sigui ku nos yangue i alabansa na Señor. Pasa. Dramamentu di Spiritu Santu, Señor. Laga ku kada un persona ku ta skucha e kantikanan aki, Señor, por sinti Bo amor, Bo miserikordia. Mi ta pidi Bo, Señor, duna forsa na esnan ku ta sinti débil. Mi ta pidi Bo, Señor, duna alegria na esnan ku ta sinti un tiki tristesa, esnan ku ta sinti ku nan bida no ta bai dilanti, Señor. Laga nan, Señor, sinti ku Bo ta kompaña nan awor aki mas ku nunka, Señor.